أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخي في الله. O da xasu kuɲi na xasu xanta na Allah subhanahu wa ta'ala ɲaga o da xasu da. Allah ga na platara ɲumundini o da xasu komanten danga lenki wa le 22 mars 2021. Axinu, axa da xare min daga xorlema Cheikhuna Tudu Dambele. O maremu, dunanga alhala be lenki, o simme maxa sankuntenta silaminun cu kohumantenga na sabu ɲa, silaminun cu kohumanten po gabe, gabe, gabe. Muku xore kibe ga katoyi, muku xore kibe ga katoyi, ya kamana bismillah yokunga na kun préparer. Allahu akbar. Ke birenga o da Allah ɲaga, Allah ga na o suru jofendini ke muku xore o ga rono jemu a do xeeru do laxahiya kamma. Allah subhanahu wa ta'ala go suturni xaso ke noxo moga moga. Ke muku xore doroye be ga da, ke muku xore hinu benu ga noxondi, ke muku xore alhalanu benu ga noxondini a noxondi axinu. Awa gilli ke muku fasangunta xoyenda, a da deroyenda, a da karwamandanga, a ga na de duna mumancu an cancene. Allahu akbar. Ke birenga ke muku yayi o ga xawana bismillah, bismillah yoku siru, a do alhala siru, o suru ga rono, o suru ga bakka moxo be. Awa gilli mukke ke haqqendi, a do mukke ke fasanguntaxundi, Allah subhanahu wa ta'ala ti na wajibu silamin lemin cuwa kamma. Ke birenga a ga lo xiri, bada a'udhu billahi minash shaitanir rajim. A to danga, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ke birenga, o na tuwadi, gombonge ni geli silamaxu gombonge ŋa. O na tuwadi, a ke mukke haqqendi a me ganta batiwu noxondi lew. Allah subhanahu wa ta'ala to da, soro kubenu ga tongoni ti ke Allah di xay farunga, a ga wa xilli, i la sunen caha, a ga kamma farlay, a ga bade hi komi ga la sax soron kamma, a ga kulliyen kane. Ke birenga a ga na ke ɲa sikka wo sikkantayi, a ga na lankannen kitana noxondi. Axina. Yo ke birenga ke mukke be a ga tingino kattoyi, fare Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a ga konindi mukke ke be haqqen fasanguntaxu be ga di, a to dangani, من صام رمضانا إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Ke birenga, sere be ga na Ramadana ke sumu, a tongondi a do xumbane musu jige korosiye, golle wo golle ga pasandan kaman naxa, an ga tubi, tubi nuxudu kulle su, Allah wa su effacer. Yo ke birenga, ke mukke soro benu ga sumunu, ke mukke soro benu gi duro xoten dabarni a noxondi. An ga na hayi lenki banna xoro, ha, a su la kumanden préparendi, i ga n xawa sadaxa nu ndegeni kanu benu di. Wallahi wana tu wanta bana. Soro i gono a di kundu, sun xaso ke sumen jote hede, i yige moxo ɲa jote ɲa. Allahu akbar. Ke birenga, xoro suna duro xote ndabari, wona axinu ndema, wono sarno ndema, wono gida ɲaxaru ndema, wono fammen ndema, wono taxallemo ndema. Allahu akbar. Allah ga na hure ɲan kembe da lenki. An kan xawanando korosi ken noxondi de. An kan xawanando korosi ken noxondi de. An nan xawandu do xote ndabarni. Allahu akbar. Ke birenga Allah subhanahu wa ta'ala ga ti Qur'ana dere noxondi, a to da, يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض. Allahu akbar. Soro ku benu a xa ga toxondi ti ke Allah yi, xa da dépense ndabari gidi na bure posinni, a ga kittenga ke be gulli saga. I ke Allah ga hunna tira xa ga kamma na ke be xali ha xay. Ken ga nemanga bakka xa da gel. Allahu akbar. Axinu, ke biren ŋa Allah subhanahu wa ta'ala, a ga ken nabure be kinoyi, soron po gabe xari ya xutungana gode a di. Allahu akbar. Ken ɲa ni Allah subhanahu wa ta'ala ti, korinto ku benu, i yaaxen ga banna xoron ŋa, i kitten ga xa gangala, i xannen ga nta kinniya, i haqqe go gi kamma, i ga bara. A ti, la samanton da ni haqqila taxu. Ha, mumini sere su na haqqila taxu, nanti, ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خير لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة. Allah. Bannan xoron terete. A ti sero benu na bangi kitten di, a ga xo gangala ŋe moxo i ga nta dépassé de. I ga xutungana xote, a ti, a xa kunna maxa jigi ken ŋa de, nanti siri be nabure ŋa maxa, a ma duŋe na dépassé ndabari na kini famille ŋa, a ma duŋe na dépassé ndabari na kini tampinte. An ken da simma nabure ke balla stocké ŋa no ŋa ni. A da n ken xutungana ku sabu da ŋa ni, nanti xeeri ɲa na da ŋa ni ba. Wallahi, Allah ga da kene gela kama dépasse dabara di, a ma lampi dabara noxon di. Wallahi, xeeri heti. Xiyaman kota ke nabure be a ga xutungana xota i me ga la ɲa, i mbe ŋodo lemme ŋa na ra xanne ŋa ga buyini. Allahu akbar. Ke biren ŋa sunxason pay killen di, la samante ŋa no, tampinto ŋa no ŋa ni. Wallahi, xorna duro xoto, wona, wo duro xoto in dabari, ha? Wono waxi ŋa ndema. Maremu, ke ni info ŋa, a ga katti banan be suyi. Xamme, i o sadaxanu ɲa moxo i ko a di, i go ken paramunte ɲa ni o su kamma. Ken paramunte ɲa ni o su kamma. Silami lemme cu ken paramunte ɲa ni o su kamma. An ga ɲini sasa, o maxa ro punu sasa. Sere go a di, a na xalisin denge fakisi gume maxa. A na xalisin denge fakisi gume maxa, 40 wujine, 50 wujine. A na taxandi ro xabila ni cusu ko humanten ŋa, magala be suxarandan xalle gida, a walle me, arnan tuga, ke sume jote be gan ke, ma ke, hari bani. Ke biren ŋa xalisi ke be a ga la wutu fakisi gumun ŋa, an taxa ken tugana lew. Sallen danginiya, ke biren ŋa ken toxa, ken do fakisi gumu ɲanaxa, i ya tigana ti karay, fakisi gumu ti xalisi ɲitana. Ke biren ŋa xorna i sey, ke haramunte ɲana an kamma, ke ti suroyi de, ke ni du koye ɲi, ke xa haramunte ɲana xa. Ke xa haramunte ɲi, parce que an paxala i gowa soyindi ti i go uyen ŋa. Xorna korosi de, o mare ɲaxaru, o ho gabe ya ke dabarini, o mare ɲugun po gabe, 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 gabe xadi, ya ke golle dabarini. I na yokke ŋutu, ke biren ŋa, i na denge ti kasuyi tampinte suganu ŋa ni, ke biren ŋa i ku, fakisi gumu na himmiya, nan pinniya, i na xalisi ke denge, walima i na denge bo ŋa, ŋa ritini. Sallen na dangi, wallahi an ga ma ti de, an ga ma ti carte bleue ɲa man in poyindi de, awa de, wallahi i ke me xarin ŋa i xarisunu benu de de, i bagi kitte a wuri de, i ke ken xallen ke ɲa, i maxa ya guɲe ta, maxa gana yan po maxa. Ke kundu haramunte ɲa ni. Ke haramunte ɲa nan kamma, dolo xoto ke, ke ni nan barani, nan kapalle ma ŋundi na toɲa. Axin xorna i sey, sunxason pay killen di. Et puis xadi wa sadaxa bagandi moxo gonu dabarini xadi, ken ni na sumpu ɲa kutu. Ken ni do maniya, an ga ɲini, an ma yuwano ŋa ni, ka ke me noxon di. Mais ka ɲi me na xa ha, an ta duŋene na bagandi. Xa me a na 50 wujine denge debe goyi, ti tampinto benu ganu ŋa ni, i na kundema. Axin, ke haysa, sumpu kutu kille ɲa hagini ke. An dan ke sadaxa bugu moxo yi maxa, Alla ma ɲamari ke. Farenti alayhi salatu wassalam, sadaxa, an ga xawna juppa kebe, an do kebe ga kompo laxa ŋuni me. I ti ken palle xa, hibe ga ken xa halle. Ken xa halle xa, hibe ga ken xa halle. Sadaxa ɲaana kundu ni, xa me an ga ɲini wo me faminu noxondi, tampinto ŋa no ŋa ni hari ga kebe ga nanti i maxa. Mais a ken na giri, a na daga xarisin kini sere guma noxo late, a na ɲi xa sere ya ka ke noxondi, Ken do kuye ke ga n xawa a ga nta kinne. Maremme, Alla wa ho kinne ŋa xeke, an na daga ho kinne sere late ke. Xa me i guna di nta hari berta di. Ke sun xaso ga na kinne kundu, i na dépense xoron dabari. Amma gani. Du do xoto, an xa na dépense ke dabari ka ke di, an ɲi mi me yaxe yaxe ke be ga maxa an ga na daga some manga sanga, wala ma an ga na yo ke dinge bonga. An na ŋanni an condo me ke Alla. Yaxaraxu, mama, yaxu haqqe, ke ɲi nda na xadi. Xa me nda ŋanni sadaxa ŋa xadi. An ŋi barajun bini su kitana. Xorna du do xoto, ke ɲi moxo siri, a hi hillandi, o maxa xalisi ŋutu faksi gumu ŋa, o ga tunan ton ta tugana. Wala arwarni lonjuru ŋa, xa soro guna di i nta sehene tayde, i hen kurnu kundu ɲe ta. Après, an ke ŋa na xarsinde ŋe, an ga ni tirindi, i ga ni téléphone ŋa ra i répondre ŋa de, i na tampa ku toxo de, wallahi carte bleue ɲa n bara de, wallahi pari gumu ɲeni de, i mi pari n kini yan de. I go kusuni nan bara ni, Alla ntande mana ke tugande ni, bawo ni an do ŋanne ke be garo. Bon, Alla n pinne kanme keta. Alla n pi heti keta de. Sunxaso ku benu kun, i wono a har ke wojo be hatri gan, i wono a di gemi yeru, i ga la bobe denge sunxaso financement har sa tar kelenki a tambonge. Ken mani sadaxa ndambine. Ken toɲa wundeni. Yo, ke bire ŋa xoro xana du do xoto, soro benu a kanu ganta xada. Xana du do xoto sunxaso n dépense ni dépense yayi a ga multiplier ne. Sunxaso sere be ga na sadaxa n bagandi a multiplier ne. A wa gilli sunxaso duruyi be ga do gollu benu xoro be ga di. A me ga nta xa sunkutundi. Allah subhanahu wa ta'ala ti, "الصيام لي وأنا أجزي به، والحسنة بعشر أمثالها." Annaba. Sume, du ko inta Qur'an ta dabar ni seren dangani. Ani ke Allah subhanahu wa ta'ala da bawni soronga, batiye moxonga, i ra sallini katti xaburanga, mi ra sallini munonda, walma i ra hotana dabarni xa sume, ay, hilla kapiran torno ken noxondi. Yo ke birenga, Allah subhanahu wa ta'ala ti ken dangani, a dawla dangani, i ke miyana sumanan barajin kinne. Ha? An patron ŋa na ti an dangani, awa, soro benu ga no ŋani, xa maxa honde de ke me da me ŋalla lenki. Yo, hari ma koro ga na sere be xiri lenki sasa nanti, i haju ŋa i na me ŋar lenki, an ga ɲana moxo be. Allah subhanahu wa ta'ala, an na mani kono kenno. Axinu xorna du doxoto, sadaxa baganden ciren moxo siri, xa erreur benu ga noxondi xorna du doxoto, on pati kulle. Sumpu kuti killu benu ga noxondi xorna du doxoto, on na lato baka kulle. Awa, ke birenga, awa, xalalle mayeni, Cheikhna Tulo Dambel, on tawfiq.